Fab. Wel, mae'n braf cael bod gyda chi a rannu gyda chi um, bore yma um, am y tro gyntaf ers sbel. Um, so, um, yeah. Heddiw, dyn ni'n parhau yn y cyfres, dyn ni bod yn um, edrych ar, um, yn canolbwyntio ar fywyd Elias, um, yn edrych yn benodol heddiw ar ran pinnacle o'r hanes o frwydrau Elias yng nghanol cymdeithas oedd wedi troi eu cefn ar Dduw. Ac ar y pwynt yma yn y stori, roedd proffwydoliaeth Elias wedi dod yn wir ar ôl rhybuddio'r brenin Ahab, pobl Israel a'r proffwydi Baal, um, iddyn nhw troi cefn nôl ar Dduw a dechrau addoli fe unwaith eto yn lle addoli Baal um, a'i duwiau. Felly, roedd tair mlynedd di bod ers hyn a wedi pasio ers i unrhyw law um, dod i lawr. A doedd dim golwg um, o'r pobl yn troi yn ôl at Dduw. Dim newidiadau, dim edifeirwch. Fel petai na allai pobl Israel gweld y cyswllt rhwng eu resistance i newid a'r diffyg glaw. Neu efallai jyst ddim isio gweld. I Elias, mae rhaid, roedd hyn yn sefyllfa yn rhwystredig iawn, gyda'i alwad i fod yn llais Duw i'r pobl yma, iddyn nhw troi yn ôl ato fe, heb unrhyw lwyddiant hyd yn hyn. Ond, roedd yr amser wedi newid. Fel soniodd Rhys wythnos diwetha, roedd hi'n amser i Elias rhannu gair Duw. Amser am adnewyddiad lloer. Felly mae hyn yn arwain Elias i wneud rhywbeth mawr iawn. Herio brenin Ahab a'r proffwydi Baal i gyd i showdown ar fynydd Carmel, gyda'r bwriad bydde'r showdown yma yn dangos pwy ydy'r gwir Duw, Baal neu'r Arglwydd Duw. A dyna di'r pwynt dyn ni wedi cyrraedd yn yr hanes. Felly, dyn ni'n dechrau darllen bore yma yn un Brenhinoedd, um, penod 18, yn dechrau ar adnod 20. Felly dyma Ahab yn, gof, yn anfon neges at holl bobl Israel, a dod â'r proffwydi i gyd at ei gilydd i fynydd Carmel. Dyma Elias yn sefyll o flaen y pobl i gyd a gofyn iddyn nhw, Am faint mwy dych chi'n mynd i eistedd ar y ffens? Os mai'r Arglwydd ydy'r Duw go iawn, dilynwch e, ond os Baal ydy e, dilynwch hwnnw. Ddywedodd neb yr un gair. Felly, dyma Elias yn dweud wrth y bobl, Fi ydy'r unig un sydd ar ôl o broffwydi'r Arglwydd, ond mae yna 450 o proffwydi Baal yma. Dewch â dau darw ifanc yma. Can nhw dewis un tarw, yna a'i dorri'n ddarnau a'i osod ar y coed. Dyn nhw ddim i gynnau tân oddi tano. Gwna i yr un fath gyda'r tarw arall, ei osod ar y coed, ond dim cynnau tân oddi tano. Galwch chi ar eich Duw chi, a gwna i alw ar yr Arglwydd. Y Duw sy'n anfon tân fydd yn dangos mai fe ydy'r Duw go iawn. A dyma'r pobl yn ymateb, Syniad da, iawn. Yna, dyma Elias yn dweud wrth proffwydi Baal, Ewch chi gyntaf, mae yna llawer ohonoch chi, felly dewiswch darw a'i baratoi. Yna, galwch ar eich Duw, ond peidiwch cynnau tân. Felly, dyma nhw'n cymryd y tarw roedden nhw wedi ei gael, ei baratoi, a'i osod ar yr allor. A dyma nhw'n galw ar Baal troi'r bore nes oedd hi'n canol dydd, Baal, ateb ni! Ond ddigwyddodd dim byd, dim siw na myw. Roedden nhw'n dawnsio'n wyllt o gwmpas yr allor roedden nhw wedi ei chodi. Yna, tua canol dydd, dyma Elias yn dechrau gwneud hoel am ei bennau nhw. Rhaid i chi weiddi'n uwch, Dewch, Duw ydy e! Falle ei fod yn myfyrio, neu wedi mynd i'r tŷ bach, neu wedi mynd ar daith i rywle. Falle ei fod yn cysgu a bod angen ei ddeffro. A dyma nhw'n gweiddi yn uwch a dechrau torri eu hunan gyda cyllyll a gwafoen. Dyma oedd y ddefod arferol. Roedd eu cyrff yn waed i gyd. Buon nhw wrthi'n proffwydo'n wallgof troi'r prynhawn nes ei bod yn amser offrymu aberth yr hoer. Ond doedd dim byd yn digwydd. Dim siw na myw. Neb yn cymryd unrhyw sylw. Yna, dyma Elias yn galw'r bobl draw ato. Ar ôl iddyn nhw gasglu o'i gwmpas, dyma Elias yn trysio'r allor yr arglwydd oedd wedi cael ei dryllio. Cymerodd 12 o gerrig, un ar gyfer pob un o lwythau Jacob, yr un roedd yr arglwydd wedi rhoi'r enw Israel iddo. A dyma fe'n defnyddio'r cerrig i godi allor i'r arglwydd. Yna, dyma fe'n cloddio ffos eithaf dwfn o'r gwmpas yr allor. Wedyn, gosododd, gosododd y coed ar yr allor, torri'r tarw yn ddarnau a'i rhoi ar y coed. Yna, dyma fe'n dweud, Ewch i lenwi pedwar jam mawr â dŵr a'i dywallt ar yr offrwm ac ar y coed. Ar ôl iddyn nhw wneud hynny, dyma Elias yn dweud, Gwnewch yr un peth eto. A dyma wnaethon nhw. Ac eto, meddai, a dyma nhw'n gwneud y drydydd waith. Roedd yr allor yn socian a'r dŵr wedi llenwi'r ffos o'i chwmpas. Pan ddaeth hi'n amser i offrymu arberth yr hoer, dyma Elias yn camu at yr allor a dweud, O Arglwydd, Duw Abraham, Isaac ac Israel i gyd, gad i bawb wybod heddiw mai ti ydy'r Duw Israel, ac mai dy was di ydw i. Dangos fy mod i'n gwneud hyn a mai ti sydd wedi dweud wrtho i. Ateb fi, o Arglwydd, ateb fi er mwyn i'r pobl yma wybod mai ti ydy'r Duw go iawn, a dy fod ti'n eu troi nhw nôl atat ti. Yna'n sydyn, dyma dân yn disgyn oddi wrth yr Arglwydd a llosgi'r offrwm, y coed, y cerrig a'r pridd, a hyn, hyd yn oed yn sychu'r dŵr oedd yn y ffos. Pan welodd y bobl beth ddigwyddodd, dyma nhw'n syrthio ar eu gliniau a'u hwynebau ar lawr, a gweiddi, Yr Arglwydd ydy'r Duw go iawn! Yr Arglwydd ydy'r Duw go iawn! Bendith Duw ar ei air bore yma. Am faint mwy ydych chi yn mynd i eistedd ar y ffens? Syth i'r pwynt gan Elias. Roedd y pobl wedi bod yn mynd rhwng Duw a Baal am rhy hir. Os mae'r arglwydd ydy'r Duw go iawn, dilynwch e. Os, ond os Baal ydy e, dilynwch nhw. Roedd rhaid iddyn nhw stopio a dewis, oherwydd dim ond un arglwydd sydd. Felly, ar ôl yr holl paratoi, dyma'r proffwydi Baal yn dechrau gweiddi ac yn galw ar Baal i ateb nhw, trwy anfon y tân ar ei hallor. Dyma nhw'n gwneud hyn yn ymroddiedig am oriau, troi'r bore nes oedd hi'n ganol dydd. Roedd ganddyn nhw ffydd. Ffydd yn Baal. Bydden nhw ddim wedi parhau i, i wneud hyn trwy'r bore os, gan, os doedd ganddyn nhw ddim ffydd. Hyd yn oed pan doedd Baal ddim yn ateb ac mae Elias yn dechrau gwneud hoel ar eu pennau nhw, maen nhw dal i, i weiddio, i weiddi arno fe. Ac mae'n arwain y proffwydi i ar ei weiddi yn uwch, dechrau torri ei hunan, um, a proffwydo yn wallgof troi'r prynhawn. Felly, troi'r dydd, roedden nhw yn gwneud hyn, yn trio gael bal i ateb nhw. Ond, doedd dim ateb gan Bal. Dim byd o gwbl. Dim siw na mew. Roedd Baal wedi ei methu. Roedd ganddyn nhw ffydd. Felly, beth oedd y broblem? Pam doedden nhw ddim yn cael dim byd to show for it, heblaw am allor sych ac offrwm anaberth? Wel, er y syniad o ffydd roedd ganddyn nhw, roedd eu ffydd yn y peth anghywir. Roedd gyrthrych ei ffydd yn anghywir. Roedd Baal a'i duwiau eraill wedi cael ei greu gan y pobl. Rhywun oedd pobl yn gallu defnyddio fel y ffocws o'i haddoliad a gweddïau. Roedd, roedd pob un duw yn cyfrifol am pethau gwahanol, a rhan gwahanol o fywyd a chymdeithas. Felly roedd Baal, oedd y pobl yn credu, um, y duw o ffrwythlondeb ac yn cyfrifol am y gallu i achosi'r ddaear i cynhyrchu cnydau a pobl plant. Ond roedd y duwiau yma wedi cymryd lle Duw. Lle yr arglwydd fel yr unig Duw dros oll. Wrth gwrs, roedd Baal ddim wedi ateb y proffwydi a'r gweddiau a'r gweiddi yma, oherwydd doedd neb yna i wrando yn y lle gyntaf. Er ei bloeddiant ddiffuant am help, roedd ei ffydd wedi ei rhoi yn y lle anghywir a'r person anghywir. A dyna ydy'r gwahaniaeth ni'n gweld yma rhwng ffydd fel syniad niwlog ac yna ffydd go iawn yn Nuw. Hynny yw, dyn ni gyd yn gallu cael ffydd fel y pobl Israel yma. Efallai mae'n ffydd er enghraifft fod Cymru yn mynd i ennill ei gêm um, heno, um, a dyna di'r ffydd dyn ni'n cael. Um, ond mae'n ffydd cryf um, ac yn siŵr iawn, ond ddim yn ffydd mewn rhywbeth sicr fel gwelon ni nos Iau yn anffodus. Dydy e ddim yn rhywbeth dyn ni'n gallu ystyried ynddo fe. Hefyd, roedd y ffydd oedd gan y pobl Israel un o transaction. Os dyn ni'n gwneud hyn, bydd yn ateb. Y syniad o os dyn ni'n rhoi rhywbeth i ti, byddwn ni'n cael rhywbeth yn ôl, y transaction. Roedd nhw eisiau Baal i anfon tân, felly roedd nhw'n galw arno fe, dawnsio iddo fe, a torri ei hunain hyd yn oed. Doedd e ddim yn gwneud unrhyw beth, felly torri ei hunan a dawnsio'n gwyllt, fel nathon ni clywed yn y darlleniad. Gwrando oedd nhw eisiau Baal i wneud. Ateb, ac yn y diwedd fan hyn, gwneud iddyn nhw edrych bod nhw sydd yn cyfiawn i ddrychafu eu statws. Nhw sydd yn iawn. Felly, dwedwch nawr fod gennau dau cadair yma ar boes fi. Y dau o'r olwg gyntaf yn edrych fel bydden nhw'n gwneud eu job yn dda iawn. Un wedi cael ei greu gan arbenigwr ac un wedi cael ei creu gan novice. Ac ar close inspection, mae'r un oedd wedi cael ei creu gan novice wedi colli cwpl o sgriwiau. So ni'n gallu sefyll fan hyn o flaen chi gyd a dweud bod gennau ffydd yn yr cadair gan y novice. I wneud ei job yn well na'r cadair arall. Mod i'n credu um, bydd yn gallu fy nal, a wedyn byddai'n gallu mwynhau'r budd o gadair cyfforddus. Ond, ar ôl i fi eistedd i lawr yn y cadair, lle byddwn ni? Ar y llawr. Mwy na thebyg, literally and figuratively. Byddai'r cadair wedi fy nghadael i lawr. Yn lle edrych yn dda trwy eistedd ar y cadair a rhoi fy ffydd yn y cadair yna, byddwn i'n edrych yn eithaf gwirion. Wedi cael fy siomi, oherwydd nes i roi fy ffydd yn y cadair anghywir. A dyna be wnaeth y pobl Israel. Rhoi eu ffydd yn y Duw anghywir ac am y rhesymau anghywir. Ond, Roedd Elias wedi rhoi ei ffydd yn y Duw go iawn. Roedd ganddo ffydd go iawn. So much so, pan mae'n dod i dro Elias i osod yr allor, mae'n gwneud pethau chydig bach yn wahanol. Sylwch ar adnod 30. Ar ôl iddyn nhw gasglu o'i gwmpas, dyma Elias yn trwsio allor yr arglwydd oedd wedi cael ei dryllio. Roedd allor i Dduw ar ben mynydd Carmel yn barod, un oedd wedi cael ei ddefnyddio yn y gorffennol, ond erbyn hyn roedd e wedi dryllio. Trwy'r defnydd o'r allor yma, mae Elias yn gwneud pwynt bod all is not lost. Ie, yeah, roedd pobl Israel wedi troi cefn ar Duw, wedi gwneud llanast lloer o'i perthynas gyda fe, fel yr allor oedd wedi dryllio. Ond doedd hyn ddim yn golygu doedden nhw ddim yn gallu cael eu hachub. Roedd Duw yn ffyddlon ac eisiau adeiladu nhw fyny unwaith eto. I gyfleu'r pwynt yma'n bellach, dyma Elias yn rhoi 12 o gerrig a'i rhoi ar yr allor, i gynrychioli yr 12 loeth o Jacob, oedd Duw wedi galw i fod ei bobl e. Eto, i ddangos eu bod nhw dal yn perthyn i Dduw. Mae Elias yn mynd ymlaen i wneud pethau yn anoddach eto, drwy roi dŵr ar yr allor, nes oedd yn socian. Dych chi ddim gorfod bod yn gwyddonwyr, um, gwyddonydd, i wybod bod pren gwlyb ddim yn mynd i gynnu tân. Dwi'n gwybod hynny hyd yn oed, a dwi ddim yn scientist. Felly wedyn, i offrymu'r arberth, yn wahanol i proffwydi Baal, doedd Elias ddim wedi galw yn uchel, neu ddawnsio'n gwyllt, neu torri ei hunan, hyd yn oed, o amgylch yr allor, i trio blesio Duw neu cael ei sylw. Na. Gyd mae Elias yn gwneud ydy gweddio. Dim byd ffansi, dim geiriau hir, dim byd posh ynddo fe, ond gweddi o'r calon. O arglwydd, Dduw Abraham, Isaac ac Israel, gad i bawb wybod heddiw mai ti ydy Duw Israel, ac mai dy was di ydw i. Dangos mod i'n gwneud hyn a mai ti sydd wedi dweud wrtho i. Ateb fi, o Arglwydd, ateb fi, er mwyn i'r bobl yma wybod mai ti ydy'r Duw go iawn, a dy fod ti'n troi nôl atat ti. Roedd gan Elias ffydd go iawn i ymddiried yn lloer byddai'r Arglwydd yn ei ateb. ateb. Dim ffydd lle roedd Elias yn mynd i gael ei anrhydeddu trwyddo fe, neu, neu, neu i ddyrchafu ei statws, ond er mwyn i Dduw cael ei anrhydeddu. Mae Hebreaid 11 adnod 1 yn dweud hyn. Ffydd ydy'r sicrwydd fod beth ni'n gobeithio amdano yn mynd i ddigwydd. Mae'n dystiolaeth sicr o realiti beth ni ddim eto yn ei weld. A dyna'r math ffydd oedd gan Elias, y sicrwydd lloer bod Duw yn mynd i'w hateb. Ond yn fwy na hynna, Roedd yn sicr ei fod y ffydd oedd ganddo yn un o drawsnewid, dim transaction. Mae awdur y pastor Rick Warren yn dweud hyn yn comparu ffydd go iawn um, i ffydd i'r syniad fel niwlog, fel dyn ni wedi sôn am. Ac mae'n dweud hyn, It has no power to change your life, no power to save you, no power to answer your prayers, no power to transform you. Doedd gan Baal ddim grym i newid fywydau, i achub, i ateb gweddiau, neu trawsnewid lloer. Ond mae gan Duw yr allu i wneud. A wedyn allan o ffydd ac ufudd-dod Elias, dyma dân yn disgyn oddi wrth yr Arglwydd a llosgi'r offrwm, y coed, y cerrig a'r pridd, a hyd yn oed sychu'r dŵr oedd yn y ffos. Pan welodd y pobl beth ddigwyddodd, dyma nhw'n syrthio ar eu gliniau a'u hwynebau ar lawr, a gweiddi, Yr Arglwydd ydy'r Duw go iawn, Yr Arglwydd ydy'r Duw go iawn. Roedd y pobl wedi gweld yr Arglwydd, ac fel canlyniad ohono fe, wnaethon nhw syrthio ar eu gliniau mewn edifeirwch a datgan mai Arglwydd sydd y Duw go iawn. Ymwadu Bel, Baal ac yn codi enw Duw unwaith eto. Ar ôl blynyddoedd o eistedd ar y ffens, Roedd pobl Israel nôl ar ochr Duw. Fel wedais i ar y ddechrau, roedd hyn yn showdown o gyfrannau epig. Roedd angen glaw yn y wlad. Roedd y newyn yn cael effaith mawr ar y tir a'r pobl. Rhaid oedd e. Gallai Elias wedi dweud wrth Ahab i nôl y proffwydi Baal, iddyn nhw i weddïo i Baal i anfon law, ac Elias i wneud yr un peth i Dduw, i anfon glaw. Wedyn yr un i ddarparu'r glaw bydd yn ddangos fel y Duw go iawn. Ond na. Er mwyn i bobl Israel troi nôl at Dduw, roedd angen ychydig bach mwy. Oedd angen i Dduw dal ei sylw, siarad â nhw, trwy anfon tân mewn ffordd wyrthiol fel dyn ni'n gweld. Mae Hebreaid 12 adnod 29 yn dweud, tân sy'n diffa ydy Duw. Tân sy'n diffa ydy Duw. Felly trwy anfon y tân, dydy Duw ddim jyst yn dangos ei nerth, ond yn ddangos ei hun iddyn nhw. Dim dyma'r tro gyntaf um, dyn ni'n gweld Duw yn gwneud hyn, na'r tro olaf chwaith. Os ni'n edrych nôl at Moses, roedd Duw wedi siarad gyda fe trwy fflamau perth, ac yn y Testament Newydd, dyn ni'n cofio Duw yn anfon ei dân i lawr trwy yr Ysbryd Glân i'r ddisgyblion ar ddiwrnod y Pentecost wrth iddyn nhw'n disgwyl mewn ystafell gyda'i gilydd. Ac mae Duw dal i siarad heddiw mewn ffordd, ffyrdd nerthol a gwyrthiol fel hyn i ni. Efallai bod chi'n eistedd yma bore yma ac yn meddwl, hanes da, Hannah. Diddorol, stori rili, really, rili really da. Ond be sydd ganddo i'w wneud gyda fi? Wel, yn syml iawn, dwi'n mynd i fynd nôl i'r cwestiwn gyfonodd Elias ar y dechrau a gofyn yr un cwestiwn i ni gyd heddiw. Am faint mwy ydych chi yn mynd i eistedd ar y ffens? Efallai bore yma, mae yna rhai ohonon ni sydd yn eistedd ar y ffens mae Elias yn ei sôn amdano. Efallai bod yr ochrau o'r ffens yn edrych ychydig bach yn wahanol i ni gyd. Efallai bod Duw wedi siarad â ni a wedi gofyn i ni gwneud rhywbeth, ond ni ddim wedi gwneud e, achos dyn ni'n eistedd ar y ffens yna. Efallai bod rhai ohono ni, fel pobl Israel, wedi bod yn mynd rhwng ffydd yn Nuw a ffydd yn duwiau eraill. Ddim yn sôn am duwiau llythrennol, dwi fel Baal, ond gall pethau a phobl cael eu rhoi yn lle Duw, lle i cael ein sylw. Pethau dyn ni'n chasio ar eu hôl. Pethau sy'n gallu cael ein hetholiad. Nhw sydd yn cymryd ein amser a'n egni. A nhw sydd yn cymryd y lle wedi gynllunio ar gyfer Duw. Cynhyrchiant, diogelwch, llwyddiant, arian, perthnasau i enwi ond am ychydig. Ond, pethau sydd yn y diwedd, os dyn ni'n eu rhoi ein ffydd ynddyn nhw, yn mynd i adael ni i lawr. Adael ni wedi siomi. Efallai, dyn ni'n eistedd rhwng ffydd yn Nuw a'r, ffydd, a'r syniad niwlog o ffydd. Dyn ni'n gallu dweud gyd o'r pethau iawn, a nid ei edrych fel bod gyda ni ffydd. Ond actually, does o ddim ffroeth yn ein bywydau yn dod allan o'r ffydd yma. Does dim trawsnewid tu fewn wedi digwydd. Efallai, dwi ddim quite all in gyda'n ffydd ni. Bod ni'n ofn o neidio off y ffens cyffyrddus, allan o'n comfort zones a rhoi ein ffydd yn lloer yn Nuw. Wel, dwi'n gwahodd chi bore yma, achos gall heddi fod y diwrnod lle dyn ni'n dewis, lle dyn ni'n dod o flaen Duw, yn edifeirol ac awyddus i wneud newid sydd angen i ddigwydd. Ella y peth i wneud ydy ystyried cychwyn y taith o gael eich bedyddio, dod yn aelod, ymuno â grŵp cymuned. Os dych chi'n teimlo Duw yn siarad gyda chi bore yma ynglyn â'r pethau yma, bod gennych chi gwestiynau yn eich dal chi yn ôl o gwneud hynna, beth am gyfarfod gyda fi neu, neu Rhys um, am goffi i ni weithio troi'r cwestiynau yma? Neu, dych chi'n eistedd yma bore yma, wedi ystyried dilyn Iesu a roi eich ffydd yn lloer ynddo fe, ond ddim wedi gwneud y penderfyniad, ddim wedi gwneud y cam eto. Wel eto, dwi'n gwahodd chi i siarad gyda rhywun bore yma, rhywun chi'n ymddiried ynddo. Peidiwch adael bore yma dal ar y ffens. Mae Duw yn rhoi'r cyfle i ni symud o'r ffens. Ond efallai, dyn ni'n eistedd ar y ffens oherwydd dyn ni'n aros i Dduw dangos ei hun trwy dân, mewn ffordd bwerus a diamheuol, neu teimlo heddiw ein bod ni'n dod, a gyd dyn ni'n gallu cynnig ydy allor sych ac offrwm anaberth. Wel, mae Duw yn aros ac yn fodlon i ddangos ei hun i chi, i dderbyn eich offrwm beth bynnag sydd gyda chi. Oherwydd yr aberth moya o'i fab Iesu Grist ar y croes, drostom ni gyd, dyn ni gyd yn gallu dod ato fe, dod i nabod Duw, dod i nabod y Duw yn personol i ni cael y trawsnewid yn ein bywydau. Yn defnyddio beth sydd gynnon ni i adnewyddu ni ac i weld ei holl ysblander ac anrhydded, ac i Dduw defnyddio ni, just fel Elias.